Abo ang teibo srai srai khe sai rwna muchungo. Wngkha o 1961 o chwng 3,60,070 jon. Bong borok 7,81,935 jon. Chwng percentage khai 31.53, borok khai 68.47. Chwng aphuru minority wng thangkha. 71 ni Indira Mujib chukti khai rohobai bo chwng tei majority wng maliya. Kintu 51 o hwnkhe bo aro bo chwng 48 point something. Hai phano abo aphuru census wngkha tongna. Kisa chaya tongna ta. Hwnkhe aro thursa rokbo tongo. Aphuru to thursa thangsukya kho. Abo rwkha hwnkhe hoito 50-50 wng mano. 51 ni no hwnkhe. Kintu chwng 60, 40, 35 rok le phaiglak. Seat ta, tau 40 ta, 60 ta seat o chwng 35 le phaiglak. 50-50 wngnai. Borok 30, chwng 30 wngnai. O jaga sogwi nai. 51 census no rwkha hwnkhe ta. Tabuk nwng sakpang le NRC no chajagwi kok saka, ba nwng nini khuktwi khnaka. Tabuk NRC ni choba o movement o alka tei kebo bodol aro movement khlaika, ba NGO rok khlaika hwnkha hwnkhe aro support khlai da manno ba khlai manya bahai uansuk nwng? Rang ri chuba thini to mannai. Sak baithang nukjaknai abo dol ni bepar. Ang dolo ma salainai. Tamo khainai khaiya. Hai diba? Keno ang to actually chwng to je Tipraland no best khai se chwng tau fight khai tongo. Kaje NRC mankha ang taising serka. Chwng Tipraland yakari nai. Ebong NRC ni against to chwng bokti bo, kok bo saya. Kami kami o meeting khai khe saya. Mankhai kaham no. Kintu chwng oro se target nai India government no tini kaisa interview o sapo abo kisa sana muchungo kaisa oro nino, tam se komu BJP ni kaisa phatani borok oro lelai tong phainai credit wala bo credit nakha taklai BJP ba IPFT sorkar hwnkhe bo, bo se bo khlai kha hwnwi bo sapo oro agini simino Tiprasa rok Hindu, mwtai khuluma bo thansa, tongmani bo thansa, chama bo thansa hwnwi bo sapo, ang NRC naiya, ang bono swngna muchungo, bini bumung kaina muchungya, bo bini Maharashtra o tlang thangkai tamo, bini Maharashtra kotor, bo aswkno Hindu hwnkhe, nwng bo Hindu, ang bo Hindu kai, thani ta tlang thangdi Hindu, Hindu desh kwbangma tongo chini Hindu rajyo, Punjab o tlangdi, Maharashtra o tlangdi, Bihar o tlangdi, UP tlangdi, Madhya Pradesh o tlangdi, Tamil Nadu o tlangdi, sao mana khaiba, ta ano saichung le butwa se, butwa nugwi ano kok khe sugwi tongkha bikhe bo nukya ba, chwng oro minus 0 point thana nai tongo bo nukya ta, ei je neta, Maharashtra wala, bo nukya da, chwng je oro 0 point thangwi salsa no hoyar wng thanai. We are now at the point of massacre. We are now at the point of death. Chwng tabuk khai kwthwi lamjaro se Kokborok bai khai. Bo nukya da, bo tini interview sapo. Hari nini mwtai khuluma, ani hwnkhe nwng, ani mwtai, oroni Songotramano nwng tangwi mondir segwi na, tau, tau Anandamoyi ashram khai, ani Songotrama tongmani, kwbangma chini mwtai tongmani, a mwtai rok tangwi segwi na, nwng bo Hindu, ang bo Hindu khai, nwng bubti Hindu, ani Songotrama khai tini, ani Malima khulumma khai, oroni Rajbari o, abo khe jotton segwi nai phimkha, abo sakang khai, chwng sampradayik, we are communal treated by them. Abo bahai khe wngman? Wngmaya mwtai khulumma sukse jani janglai thang ablala. Tamani mwtai ni khai nwng maniya? Ha? Bo nwng boroni tini Maharashtra wala Hindu, Hindu sai tong. Ani je dev devi hwnkhe, ani mwtai atai khe nwng huikhi mani. Abo khe chini Tiprasa rok khanang ya hai da. O, chwng hai tong sinai kok, usta rwjagwi bo kok. Bokhorok chokjak bo puk, bohok sijak bo, o ya hwnlang le hai chini tong hablo chwng, tini amtwi hwnwi khwnao. Ang teibo sana muchungo tini, jara chini Tiprasa rok, baksa abo Kokborokno Sanskrit bai se saplwi tongkha. Sanskrit bai, koi Sanskrit Devanagari, koi chwng Tibetan Brahmin speaking group, Kokborok, Budu Brahmin group, o kok bahai kai wngkha bai miliman, Sanskrit bai. Bo aswk no Sanskrit bad khai tangwi India government no tini chwng Hindu wala rwng sana muchungo, ang sana muchungo. Chini jokhon haswk hapung school kwrwi nok kwrwi wng tongphuru nwng tamwi nini aphuru nini RSS phai chini no school kotor kotor khulok paiya, tang missionary, Christian missionary school kotor kotor khulogwi educated khai, doctor engineer khai nwng chwngno Christian bidesi hai khe phari ta tabuk. Ang Hindu jara chini RSS no Biswa Hindu Parishad ahban khaio, Tiprasano hachwk hapung thangwi aro political benefit naiyawi chwngno school khulogwi phwrwngdi. Ta nwng biyang tong, tabuk bui prai bwswk. Koi nini aro 2100, 1900, 21, 18, 1900, ei Punjab, ei Ludhiana, aro se Christian missionary rok, je nini Tamil Nadu, Chennai, Bombay Christian missionary school khulok tongo, chini aro ta aphuru bolongni, tamse komo, mwsa mayung bai se chwng chopro rwjagwi tongo. Tini aphuru nok tang phai tong, tini kha khamka, oro Hindu, o Hindu bai Hindu ma tongnai ta. Hwnkhe ba oro jara chini oro phainai rok bo, their culture, same culture. Borok basa wanjwi, Bangla basa, Baul bongni, borok dormo bai se pheri tonglaio, Hindu Muslim wnglaiwi pheri se oro phai ble, borok to ekoi jat, ebong chwng Maharaja omo bai instant rwkha, je jokhon naki Raipur danga, 1941 sal, jokhon Hindu rok aro tanjagwi choljagwi phaiphuru, 1946 salo jokhon Noakhailao tanjagwi choljagwi phaiphuru, chini Maharaja ebong chwng borokno rang thumwi aguli jaga rwkha, kwbangma jaga rang richa rwkha, ebong Sosongko Debbarma ani sir hwno ang bono bo thwijakha, bo ei je Umakantoni hostel satro, bo chada thumkha. Chada thumphuru thuruksa rok bai kudijakha. Hei, tangni chada thum. Borok phaikhe ani tamungni bo chada man muliya. Abo hai gotna tongo. Chwng tini wanjwi ongsono bo sanaio je nongni jephuru bipod nangphuru, norok thuruksa rok bai tanjagwi phaiphuru, norokno chwng kha klabo bamwi nakha. Tamoni bagwi মানবিক কল্যাণে আমরা বুকে তুলে নিয়েছিলাম। আজকে মানবিক কল্যাণে বুকে তুলে নেওয়ার ফলে এখানকার আমাদের chini oroni Tiprasarok tabo prithibini bidai wngnani pala kha khamya. Ang tini oro ahobon khaina muchungo. Ang tini oro political khainairokno bo ahobon khaina muchungo. Nini ego twiyawi, political chair no hamjakyawi, dophano hamjagwi, nwng tumung fight khaikhai, tabo Tipraland mano, tabo NRC wngna tongwi wng mano, kintu abo kwrwi chini, kwrwi, bwkha bai kwrwi, chwng tamo chair, goti, nukha bwle tabuk. Chwng Tipraland, Tipraland hwnwi 2009 ni simi phailaimani, tamo wngkha, 2017 khaino, 15 khaino faction phnagwi, dolo lobby bas khlaiwi, jara Tipraland soi soi sanairokno khai, indirect direct out khlaiwi, tao goti thangmani chwng nukha. Duita bar, wainwi Bidhan Sabha wngkha, 8 jon MLA sada sa, ebong Biplab Deb salsa achugwi sao, borok Tipraland riya hwnwi khoroknwi montri no achugwi, chini borok khada kham, mokol da phiyok nahar, nahaiya bwle, ei neta 20 tarik May, jokhon achuklaio, Assamni Atul Bora saka, Atul, kono Amit Shah no, Amit Shah no direct saka, tumung Citizenship Amendment Bill wngkha hwnkhe Assamo hor chwngnai. Ebong Indira ari Rajiv bai Assam chwng je AASU chukti khaimani abono violation khaima khlainai. Abo wngnani chwng riya, saikha chini khai tam muthup tongkha, kebo sanai kwrwi kapai muthup phaikha kapai. Musukno kapai rwma muthubwi phaikha. Abo sakai joli jagano. Ebong chwng kok kubui sanaino bunani, bwtharnani abo se tail ble. O swkang Jagadish Babu song meeting khaiphuru kok ma sabuliya ble. Bujagwi rokha. Obo bupti style. Dosor Babuni agini style na. Kubui kok sanani khai nwng saraliya. Tam Tipraland san, bupti Tipraland san nwng. Tau sarakya. Bupti chukti wng. গোপনে চুক্তি আছে, কি গোপনে চুক্তি? Phiya ba High Level Modality Committee je khajakna nai tongmani, Bidhan Sabha ni bwkhaktwi satta subject o ayango rohorjak borokni sanmung. Aboni twi le tamo sanai, abo Tipraland mannani bagwi da Modality Committee na kasunani bagwi, bo bahai ma tong? Abo khakla bo rukutu bisi Tiprasa siklarokno misio. Tangwi misi, ikole chwng Modality Committee khakap le. Modality Committee bo jephuru borok kok saphuru Tipraland ni bahai kwrwi. Abo tamo socio cultural tai tamo sakamo language. Abo to economics, abo bai tongya ble. Abo bai Tipraland maya. Ebong tabo Modality Committee khana hwnkhe on the basis of Tipraland, creation of statehood ni se nwng Home Ministry khaina nango. Jemon Telangana khaima hai. Hai khe tabuk tamsi kamo mokol nugya no mai kwchang charma hai chwng tongsi ble. Ang amon taising kisa ma sao. Chwng public bo dus tongo, ang bo dus tongo. Ang public simi twi ang bo dus tongo. Confess khlai di, you should confess yourself. Nwng confess khlai di, ang tam khlai kha, abo confess khlai di, public thani. Indira Gandhi confess khlai da? Ko 77 salo joruri obostha rwui, emergency gusang ulo bo public thani map sanya da, ang norokno belai satok kha, pitok kha, ano map khai di. Tam nwng bupti neta map san ya? I am the last, I am the first hwnwi tong. Hai bele tabuk ba, oro ba. Ang tini ma sao, lama kasupuru thanai 10 tarik July 2020 jora. Are, 20 tarik July jora, lama kasupuru. Chini bising neta rok ang bung kailiya, kebo obastob. Contiguous kwrwi. Tai u dabi khai tongnai rok bising kai ত্রিপুরায় কেন আমরা আলাদা রাজ্য চাই? পাহাড়ে উন্নতি হচ্ছে না, সমতলে হচ্ছে, আকাশ পাতাল ব্যবধান। Tai kaisa sai tongkha, Roishabarite rasta hocche na, ang bai se Tipraland sano, abo khwnai, jokhon naki ang sana phuru norok bo interview na phaikha, Kok Tripura na khe ma sakha bole, jephuru chwng Sixth Schedule mana phuru, Nihar Ranjan Laskar, the then Home Minister State, 83 o Parliament o saka, ebong Somar Mukhopadhyay swngkha Tripura o Sixth Schedule rwnani twiwi nini ebong Home Ministry ni tamo satai. Aphuru Nihar Ranjan Laskar tamsa Tripura o Sixth Schedule rwnani not possible, not feasible, geographically also not possible. Wngkha phuru 84 o 23rd August o it is totally possible, feasible wng thangkha bwla. Mankha bwle bwswk 83, 84 manthangkha. Non contiguous sao Pondicherry. Abono Tiprasa siklarokno ba chini jara sitwtwi thwi tongnai rok ma sao, Pondicherry thangnai di. Karaikal, main Pondicherry, Yanam, Godavari nodi ganao, Andhra Pradesh ni bisingo, Mahe, Kerala ni bisingo charta district bwswk jujon chalwi tong. It is possible. Why not Tripura impossible? Ma saka bwle, hai se bwle tini abo phuru bo hai wngkha. Tao bo hai wnglai tongkho. Chini hano tam bangnani wnglai tongkho tao bo chwng. Are baba re, nini ha hwnkhe tamo nwng tao Chief Minister sabo ba? Koita doptor chini jago tong? Health Director bo 180 jon borokno. Education Department o 180 jon borokno. Police Department o 180 jon borokno. Court kachari bo borokno. Bo jaga nini tong ba, hospital o bong yagono, nini buro nwng ani, ani hinwi tongkha ba, joto se borok bai chalokjak bwle. Ebong tabuk bo ei judicial rok bong yagono, joto se bong yago. Hwnkhe nini ha hwnkhe tamwi nwng tini khoroksano ma saka, nwng nini ha borokno rwkhlai baina hai hwnwi sai tongo. Au, rwkhlai baidi, kaham kok, NRC khai. Tei nwng nini kamini khari ma phaisla, tei kubuni kami ma thangsla. Oro taising rai kaisa nukha na bwla, je already borok settler, how make them unsettle. Ma mano, Teliamura ni bong borok rohori je mano, possible da? Tini wanjwi ongsoni borok bo sana muchungo, Manik Babu no sana muchungo, obo nongni bagwino chwng tini Tipraland sana nango. Ebong tabo oro duita jati dondo, oro compromising demand, the demand is compromising demand. Chwng compromising demand sani tongo, nong jaga norok tongsidi, chini jaga chwng tongsino. Chwng India government bo sana naio, hai khe ang agi bo saka, Delhi o bo saka wngkha o Jantar Mantar o, norok motwi sanbo hai riya, Bharat ni Songbidan ni twi alada rajya sanbo norok riya, hai khe norok chini Tiprasa rokno nongni atom bomb rwi bwthari khibai sidi. 100 bosor target bile borok Bengalese khainani, tam khai nai kheba nwng naila, bahai khe khaikha. Sonar Tori, Tipra kok da? Gitanjali, Tipra kok da? Muktadhara, Tipra kok da? Nini Rajbari ni dokhino, abo Surya Sen da siro master da, hwnkhe tei kaisa Khudiram Bose. Nini Sabrum, Michael Madhusudan Dutta Mahavidyalaya, Bilonia, Ishwar Chandra Vidyasagar Mahavidyalaya, nini Udaipur, Netaji Subhas Mahavidyalaya, nini Bishalgarh, tamo Biswakobi Rabindranath Tagore Mahavidyalaya, gone Amarpurni Advaita Malla Brahman Mahavidyalaya, Chiyang Mohanpurni khai Swami Vivekananda Mahavidyalaya. Chwng khaklap chogwi tao se chini ha, chini ha. Borok already mane 80% Bengali sai khiba. Saidra, baksa chini borok sai tongo, Howrah nodi. Saidra to nwng para gana bole, Tiprasa rok Saidra hinya da, keno oro wandi bari pheke tamo hin, potrikai tamo Howrah. Chini ayang Reser, tamo hin, Luar nodi. Ayang da Subuchung kamini Sumili, tamo hin, Sunai. Bengali sing kable, hingke chini borok bo chwngno Bengali sing nao, tabuk ma sa sao. Kalbari rogo kwbangma mai bokphuru kai, mai boknai Tiprasa rok sai to, mangso, mangso, mangso hin bogo. Wak bahan, bahan, bahan hin bogo le, wak bahan hin bogo le. Chwng, we are totally mane tamo chwng sak sakno genocide kai nakha. Mo chini bo golot, chini bo chaya wngo. Chini chaya no bo chwng ma sanai. Chwng salai liya. Paithago kaisa swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe sal kisa swkang chini hasteni no montri bokhorok kaisa national level ni news channel no saka je Tripura bai NRC ni kuno halok kwrwi. O jaga o bebak tongnai rok jotoni no sinimung bwlai tongo. O jaga o Tripura ni kebo borok NRC sanya hinwi. Mane mukthang mangpili bai bini a kok bwswk jora twi phellaijak, nini sak baithang phirokmung bo bahai wngnai? Bo to achaimani phataro hwnwi paper o mankha. Bini nogo ayang bini hao, agini kwcham hao misti rok chalaima khwnakha. Abo tei kaisa example, Biswanath Deb, Bangladesh ni Health Department ni officer. Bo pension mankha 2007. Bini pension regularization wngkha 2008. Bo Bangladesh Sonali Bank o beton nai tongo. Bini voter list Dharmanagaro kajak, bahanojwk aroni Jela Porishod ni adongjwk, bwsla oro tamjwk mano Bormura o assistant engineer khaijak. Totally proof. Karon borok phaikhe se NR ko man thangkha, PRTC. Phaikhe no Aadhaar card man pai hwnkhe, phaikhe no bank man hwnkhe, phaikhe no voter list ka hwnkhe ba boba sanai ble, ao ani already document tongbaio. Ang bo original India paikha. Obo to corridor. Tripura phatani borok hapainani corridor. Yang tini hapaio. Borok jesem sai tongnai. Bo ko, tai kaisa oro tam hwnba. Oro tub khaino training ri rohoro RSS o. Thangkhe de pure Indian. Yang Tiprasa rok kai a pure Indian bai no pai thango. Tabuk saboni tola tongba, phatani bokhorong tola se tong ble chwng. Hwnkhe chwng tamo hwnla obo ba heaven of Bangladeshi hwnkhe bo chuk ble, sorgo rajyo ble. Chwng sakai chwng communal danga lakbo se hinwi khibnai nono. Kubui kok se saimaliya oro. Ebong chwng bo sahos khalai liya. Tangwi sahos khalai da, montri mana muchungo. AC gari kana muchungo. AC nogo tongna muchungo. Thuya sak chai thanani. U agi subject sa khamo oro kaisa. Nukha khaino lubo soya, chai khibjago, chai khibjago. O jadu moso yago, khui mui khni subject sa khamo mo. Rwchapmung. Lubo soya chai khibjak ta. Or se derai tong le. Aboni bagwi da tabuk chwng mura NRC nai tongkha saimiya. Bwskangni 2023 ni bagwi abo kiriwang. NRC khai Tiprasano kuthum cha khai 2023 o Congress rok phai da alliance wngwi montri rok wng sana abo da target abo manai ne ble no. Kiri kha. Phiya phelaimung tamo nwng thajing samani, je yaksi bodol no yasi surmani eba GMP rok no borok agini simi chaya khlai phaio hwnwi yasi surmani. Phelaimung tamo tabuk je twi tolwi tonai, o hano Tripura hano chalok tongnai. Aborok khai ang sakai borok joli butwa ni sai butwa. O borok khai sititi chalak khaio. Phelaimani koro. Bo si tongo. Mukumui tongo. Yakai sijajak. O dara, dara hwnkhe si sijai. Ta, ai, si, iko sijajak jengkhe mukum tongo. Abor khai mukum ya. Thukai thui tongo. O rangchakni wayang ruphaini buduk. O mwnai. Wayang dui rok ni khe abor khai thui tongo. Le, le khe thui tongo borok khai. Tai siliya jat jat si, siya. Mani sorkar ja saka hwnkhe no party bole hwnkhe paikha. Melar mat ja bole tai paikha. Nugo Robi Liton bwtharjakma se sai tongkhai. Kaisa montri. Abo, abo, hao khwnaya, no khwnaya, wangma kongrai mano. Current ni khuti thutai thwima se bwtharjago hwnwi salai dwla. INPT ro, IPFT ro hwnwi saibo tong le, yaknai bini bubaina sa se kwlaina. A Robi Liton. Abo hai bole ko. Tai borok bwkhai mukumjak. Ei, mukum tong, mukum tong hata. Phelaimung to, kisa phelai hai phano phelai sukya. Basa goti lu. Aborok khai gotibo lup, citizen siya. Communist Party rok Cuba, Communist Party andolon khaiwi, movement khaiwi America no riphiring na ble. Vietnam, Communist Party khai America no riphiring ble. Oro bubutwi Communist Tiprasa rok phatani borok no jaga rwi oro rajyo yagwi, yak, buini yago yaphai rw. Chwng tini kwthang tongo. Salsa chini Tiprasa rok swlwgwi ma kamnai swlwgwi. Sida ui, ui khe ma kablai no. Naidi tau khasiya rok, Tipraland, Tipraland, eko kha chukti khaikha, tamthi mono modality committee khai basai tongsok tongnai rok tongmole tau bo. Ta khai biyang tlang kha? Chairman, BAC chairman tlang thang chuo. Bo jaga tlang, bo jaga convert khlai kha. Tipraland ni jaga BAC chairman se tau convert khai fight khai ma tong chuo. Nin Tipraland pogya da? A sikla thwi kutung phai mano. Wa chen twi khai khibka. Buphuru thangnai phuru baksa neta rok, baksa public sabo. Thansa wngya, chini dol thansa wngya, chini dol. Nono bo thansa khlai kha ble 2017, 10 tarik sibi 20 tarik jora thansa khai nini phasingo 12 lokho ni bising 10 lokho no thangka ble. Taklai Tipra sorkar phaima bo Tipraland ni bagwi se phaio. Muitu khaidi Mohanpur. General. Chini borok rok joto Tipraland, Rotonna no budu. Mojlispur, chini borok jotono Tipraland. Aroni Susanto Chaudhary no budu. Abo hai khe phaikha tamsi bono Panisagar. Aro chwng field khaima jaga. Damsora. A Damsora area jotono chwng field khaima jaga. Abo ang hwnwi saka ohongkar wngo. Ang muphunma jaga a jaga. Aroni bororok jotono BJP ni vote bai Tipraland ni. Nini wngko Pabiasora. Aroni chini Tipraland sanai jotono BJP vote kha. Ebong ko Photigrai, Demdum, Rajkandi abo pura chini voters Tipra rwkha. BJP no prai 10 ta 12 ta general seat Tipraland si jidi rwo. Ei Chorilam pura chwng BJP no yakari riya khai aro IPFT jidi khamu. Koita noita bai se santusto. Hwnkhe nwng tabuk tamo sana naimani? Tipraland ni mungwi chini Tiprasa sikla rok, chini Tiprasa rok phemlokjak kha hwnwi da nwng sana naimani? Yes, phemlokjak kha. Cheating bas khlaijak kha. Politically phemlokjak kha. Abo phemlokjakmani abo tini ya khwna soni je phemloknai bo abo katgora ma bwchanai. Poriskar kok. Ang bubo bujakha. Bwse bwtharjakha mo lephunga. O kokno sana thang tini. Tau hare hare ter manano. Mannai. Karon je kwthang kubui. Bo thwi thang phano bo upirinai. Nwng tatal le mung mano ma khannai. Phiya ba tabuk chwng nugwi mankha NRC ni sanmung kasamani yagulo Tipraland sanmungo je phan kwrak phan rwnairokno tabuk NRC ni bwkhak dabokjak. Obono khele abo hai siklarokno bo hai kok kwcharmung tongnai eba Tripura hasteni lukurok. Khwnadi. NRC o thangwi NRC mankha hwnkhe ang taisi serka. Chwng Tipraland yakarwi nai. Kok ya de. Ke thangwi thangwi rato ta. Maya khe borok amo tumung maya. Ke bek khai Tipraland phai nai ta borok. Omo to chini borok to twi hai sible. Twi hai kwsar kwsar thanai. NRC, NRC khai thangkha. NRC o thanai. Tipraland khe Tipraland o phaibuka. Phainai? Phainai thanai. Borok ja arong kwsai tongwi na kok ya ble. Borok norok hwnmani ang thik buchi sokliya. Norok khe nasigwi tongnai, phainai thangnai rok. O je sikla rok, sikla rokni phan bai ani phan to phelai kha ble. Chwng swkango IPFT wnglai tongphuru bo sikla rok phan ble. Aphuru borok no ma hwnta. Karon sikla rok tau khaprum bibrum khai thangman tei ang to maliya ble. Ang tei maliya khe borok ma hwnai ble. Haya da. Khe to ang to budi rwnai ble, ano oro sang BJP phai khe le ang budi rwkha. Tam khaini taising saka ble. Budi berai san kai rwnai. Rang ri nang khai rwnai. Jam man ma ani. Ab tong na hinya ble kento ang borok no kwchar ta. Tipraland nangliya hwnwi nwng oppose ta khaidi. Chwngwi nini NRC nangya hwnwi oppose khaiya. Buyang biyang sab saiman ba, haya da. Kajen abo nini naharmung se thansa. Ang khai Tipraland khai yakaya. Khlai thanai. Hakhe Khe belai belai hambai jora kaham nangkukmani nini jora tikhlai chwngno rwmani bagwi. Obo hai kheno chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok swrai swrai khna khna takhuk okra Ogur Debbarmani khuktwi chini Tiprasani bagwi thinangni bagwi nangkukmani kokrok kubuino belai khe o kokrok chini thani belai bithi bai baksa nangkukmani hwnwi mano. Tamni bagwi hinkhe chwng thangwi tongnani bagwi tamo Tipraland, tamo NRC, obono karwibo tei bwskango chini sanmung kwtal phai sokpaikha hinkhe chwng thangwi tongnani bagwi, chwng o haono chawi tongnani bagwi bebakno chini Tiprasarok khlainani tiyar tongo. Phiyaba kebo bai ta phemrokjak thung. Tei bo bo hai kheno chwng nugwi mankha tabuk NRC no twi haste gwnangwi uphla kaphla kalaijak, kebo sano 90-71, kebo sano 90-51. Phiyaba uphla kaphla wnglainani bo kokno, tungphla lainani bo kokno. Tamni bagwi hwnmale o hani bwsarokno tini ha sekjakha, o hani bwsarokno tini chamung sekjakha, chamung mai khlaini mai mui sekjakha, obo hai kheno sinimung sekjakha. Phiyaba bwskangni jorarogo o NRC no twi bwswk jora twi nai thwngkwrwng bodolni adongrok eba thwngkwrwng bodolrok bwskangni jorao yapri se abo chwng nailainai nuklainai. Aboni bagwi norok choyaui nai tongdi chini khorang.